Александр Иванович Попову Лаачаан ууһу эһиги көрөөччүлэр социальнай ситимнэҥи билэр буолуохтааххыт. Кини атах таҥаһын улларар уонна уллара сүрүн дьарыга кини атах таҥаһын улларыы буолар. Ону таһынан маннык бурдук кутар иһиттэри уонна бу соторутааҕыта остуол оонньуутун айан турардаах. Бүгүн сарсыарда биһиги устар бөлөх Поповтар дьиэ кэргэттэригэр үлэлии кэллибит. Быһа холбонууга мин Софья Номова уонна бу сарсыарда көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан кылгас оонньуу биллэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Поповтар саамай улахан хаһыс размердаах атах таҥаһын тикпиттэрэй диэн уон кыайыылаахха биһиги дьэ бу Александр Иванович оҥорбут маннык бурдук кутар иһитин бэлэх уунуохпут. Үтүө күнүнэн Александр Иванович, Екатерина Михайловна дьэ бастатан туран бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсээҥ эрэ. Үтүө күн үтүө сырданнан та биһи икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс семьялар. Уолбут икки оҕолоох, кыыспыт биэс оҕолоох уонна сэттэ иһиэннээхпит. Уонна бу үлэлии тутайа олоробут. Дьэ, ханна билсиһэн ыал буолбуккутай, Александр Иванович? Биһиэттэн эдэр эдьаныттан дойдубар буоллаа Аммаҕа Абаҕа Абаҕаҕа мин оттон оччолорготтон билиҥҥи курдук буолбатах бостуук доярка эдэр уол уонна оччолоргото ырыаһыт арааһын ансамблла ансамбльгаллаан дьэ таансы боҕоҕо ырыа боҕун ыллаан ол бириэмэттэн дьэ көссөн билсэн дьэ ыал буолан турабыт. Сөп, онтон бэттэх хас сыл ааста, Александр Иванович? Ол кэмтэн ыла хас сыл ааста? Ол кэмтэн ылаттан сылбыт билигин этэр буоллахатын 42 сылбытта. 42. 42 сылбыт буолла. Сөп, уонна дьэ бу эһиги тикпит атаххыт таҥаһын дьэ мин социальнай ситимнэҥүө биһирии сөҕө көрөбүн. Иккиэн тигэр эбиккитчи Екатерина Михайловна тигэр, Александр Иванович дьээн улларар эбиккин дии. Уонна дьэ бу Лаачаан, Ай Лаачаан диэн эһиги дьэ маннык ааттаах араас иһиттэри дьиэҕэ-уокка туттуллар малы атыылыыр эбиккит. Ону бу Лаачаан диэн псевдоним хайдах үөскээбитэ, Александр Иванович? Оттон ити олох уруккаттан миэхэ куруук биэрэр боппуруостар буолла. Ити аҕам барахсантан былыргы киһиттэн таптал аата, хос аата диэн баар буолар этэ. Онон диэн Лаачан Уйбаан диэн аат ааттанан турар. Киниэхэ кинини оннук ааттыыларын өйдүүбүн. Оннуттан эдэр сылдьан мин ити ааты олох наһаа олох сөбүлээбэт этим. Тойуохха сиргэ тимириэхпин сир кытаанах, халлааҥҥа көтүөхпүн халлаан ыраах диэбит курдук. Ол Лаачан Уйбаан уола Александр сылдьар диэтэхтэрин олох тыы олох иэдэйэр этим. Онтон ити орда хаалбыта наар Лаачан Уйбаан диэн аат аҕабын ааттыыларын куруук истэр буоллаам дии. Ол кэнниттэн били де уларыйыы тэлэрийии бириэмэтигэр дьэ били манна дьэ предприниматель саҥа дьэ дьэ туохта перестройка бириэмэтигэр дьэ дьэ биһиги манна куоракка киирэн 94 сылга дьэ киирэммит дьэ түн-тан тутуһаммыт дьэ киирэммит туохпутун оҕолорбутун уруобута кыбынан киирэн дьэ тугунан дьарыктаныахха баар эбит диэбиккэ атах таҥаһынан диэн дьарыгырыахха хайах онну мин түн атах таҥаһын уруккаттан да ханыыр этим эдэр сылдьан икки атах баары тухары атах таҥаһа хаһан да баар буолуохтаах. Үйэбит тухары кининэн аһаан-таннан айан тутан олоруохпут диэн ол санабылбын симир киллэрэммин дьэ предприниматель дьэ тугун докумуонун оҥосторбутугар дьэ бу Катерина Михайловна дьэ ааттаныахпытын наада диэбиппэр ээ дьаҕан аатын Лаачаан Уйбаан аатын Лаачаан диэн ааттаныахай диэбитэ да мен дьэ олох үөрэ истэммин олох кэргэммэр да махтал боҕону түһэн эрмэ дьэ билин дьэ дойдубут дьону истиэхтэрэ аан дойду истиэҕэ диэбит курдук хана ханааттан оҕордук аат иҥэриллэн хаалла. Екатерина Михайловна, онтон дьэ эһиги үлэҕит чааһа хастан саҕаланарый? Биһи үлэбит чааһа сарсыарда биэстэн турабыт, уонна сэттэҕэ таххан үлэлиибит. Оннук киэһэ алтаҕа сэттэ диэри. Хойкарлы үлэлиир. Мин мин олох эрдэ таххабын олох. Сарсыарда оччоҕуна түөттээн, биэстээн дьэ бу атахтаҥы тикпиттэн барар буоллаххыт дии. Ото киирэн оччоҕуна эрэ үлэ таххар балла. Сарсыарда биһиэт үгэспит оннук тойохына сарсыарда эрдэ туран эрдэ үллэтэхэ кыайыылаах хотула хоҕус курдук болар. Түкүнүһүн боллаанатын кэлии барыы заказ ылыыта просто онно Екатерина Михайловнаттан били этэргэ эмиэ хос үлэлээх боллаа дии. Тон оскуолаҕа оскуола уһуйар алта сылын, онон эбиэттэ киһи аны кини суох буолар, үлэтигэр барар. Чоҕурдук. Сөп. Ону бу этэрбэстэргит дизайнын, дьэ бу быһыытын, таһаатын Екатерина Михайловна эн оҥорон таһаарар эбиккин дии. Ону үлэлиир остуолуҥ бу баар эбит дьэ. Аха, билигин тугу тигэ сылдьаҕыный бу? Хайдах быһыылаах атахтаҥын тигэ сылдьаҕыный? Туохха суопардарга диэн тигэбит. Кылгас тигэ олоробун заказ. Ону эһиги тигэр атаххыт таҥаһа бу атын маастардартан туох уратылааҕый дьэ маннык атах таҥаһын тигэр киһи билигин иһин элбээтэ дьи. Ону туох эмит уратылаах туу? Тигиэни уратыта диэн улахан суох. Атак былана индивидуально тигэбит. Барыларга ман тустууна лекала оҥоробун. Чүөчэ киэнэ булун, дьээдьэ киэнэ булун били атахтара синньигэс суон диэбит курдук оннук оҥоробут. Чэ онон эрэ утары уратылааҕа булуо. Ону барыта иһин биир туохтатына суох. Ону төһө дьэ сезоҥҥа төһө элбэх атах таҥаһын тигэҕитий Екатерина Михайловна? Ата биһи сезоҥҥа сеттон, аҕа паараны тигэбит. Элбэх аха. Үс ыйга диэбиккэ сезон. Оҕолорго тигэҕит дуу эбэтэр улахан дьоҥҥо эрэ тигэҕит дуу? Отон хайдах заказ киирэрин оҕолорго да тигиэхпит сөп, то основной улахан дьоҥҥо тигэбит. Мужской, женское диэбит курдук, дьоннук. Сөп, онтон дьэ Александр Иванович үлэлиир миэстэтэ бу баар эбитчи Александр Иванович. Табин олох манна манна эрэ олордохпун үлэм таххатта оҕор түгэринэн манна уже 10 сыл Бу уһаайбаны туон оҥостубуппут 10 сыл буолла. Тон манна иккиэнтэ манна робуна өп түбэһэн үлэлиибит баллаа дии. Үлэ процеһыгар оттон манна улла хайаан даҕаны ким даҕаны этэбин мэһэй таһай буолбакка оттон барыта туохпут миниманиябыт өйбүт санаабыт барыта дьэ били клиент туһугар диэн хаачыстыба туһугар диэн түн үлэлээн хамнаан кэлэбит баллаа. Той тахана тон төһөнөн били туох сакааччыт үчүгэй хаачыстыбалаах таҥаһы таҥыннаҕына кини үөрдэҕинэ биһи тоҕус дьолбут буолар. Уонна туга этиэхпититтэн биһи ахсын бу үлэбит сүрүн туга барыта заказчиттан тутулуктаах кинилэр хайдах биэрэллэриттэн тугу баҕаралларыттан дьону барытын дьэ биһи олох толуйа сатыын оҥоро сатыыбыт Ону бу атах таҥаһын тикпиккитчэ төрдөн чаһыл буолла диэбитиҥ дьэ Александр Иванович аха ону сорох дьон 10-15 сыл кэтэрэбит эһиги тикпит атаххыт таҥаһын ону дьэ уһун үйэлэнэрин кистэлэҥэ туохха сытар дии саныгыный Отон маннык диэн баар мин бу кэнники сылларга отон кэнники сүүрбэччэ сыл кэнниттэн ду хайдах ханаан көрөбүн дьон манна миэхэтэн олох хаһан да киһи олох билбэтэх тугуттан буолар буолуо кэлэннэр манна дьаҕаланнар Александр Иванович маны хаҥандан биэр бэйэн үлэн диэтахтара бэйэм соһуйааччыбын ол ата буоллана мин дьоҥҥо буоллан оттон бөҕө таҕа гына уонна хаачыстыбалаах комфортный гына оҕордохоттон дьон уһуннук үйэлээхтик кэтэллэр буоллаа дии уонна итиннэ эмиэ кыра нюанс бар тояхына киһи диэн арааһынай буолар хорох дьон кэттилэр кэтэ-кэтэн бараннар даже мин куоракка сылдьан сайын оптуобуска бэйэм киэмин көрөрөтүм кыһыҥҥыны кэтэһэр дьоннор баалларын даже хиэттэбит көрөннөр этэллэр этэ дедушка эн биһэ тахпыт таҥаһын эһинин манна куоракка оптуобуска кэтэһэ дьаллар биһи көрдүбүт даже хайын олох вот куйааска диэн тириһэнэй мин да биирдэ кэтэ көрөн турабын олох туокка о кэлэммит дорооболоспотоҕум дьоннор ыксаат тахан бара хаалаллар таҕам таҥаһын билэр буоллаам дии көрдөрүмүн аһара наһаа соһуйабын Хатта бу сайыҥҥыны кэтэллэрий диэн. Кыһыҥҥыны сайын кэтэллэрий диэн. Ол ата олох устубакка кэтэллэр буолла. Ата дьоннор буоллана, хорохтор буоллана, оттон дьон арааһынай ким үчүгэйдик кэтэр, ким куһааннык кэтэр, арааһынай буолла. Ону буоллана карани кыны эмиэ татах таҥан олох үчүгэйдик эмиэ били бүөбэйдиэххэ наада буолла. Бириэмэтигэр үчүгэй батык упаковкалаан, Бириэмэтигэр үчүгэй баҕатык ото сууйа ото харыттаахытын үйэлээх буолар. Ото тааҕыллылар да хорохтор оттон били этэргэ заказ кэллэҕинэ унтуу ина аллахтарына олох бу иддириэ хаабыты бу аҕалан бараҕаллар биэрэллэр бу. Ону бу хантан аҕаллар аа хаас диваны манна бырахпытым күһүн кэлэмми биирдэ аҕаламмын деп биэрэбин диир. Ону хатта хара никим макаты диибин. Ону тыбыды арасаабыты катын угаан үчүгэй баҕатык туохта молин хиэбэ курдук көрөн хара никен урдахатын үйэлээх буолар баллаай. Онтон барыта киһиттэн тутулуктаах. Ону бу улларыытын хас күн барарый уллараргар Александр Иванович? Хас күн барбат. Манна болан оттон били Туох диэххэ сөбүй? Мин билин навыктанан хааллаҕым дии, үлэлээн, ол түөрдүөн чыһыл диэн абытай балла. Манна буланы бу биир саппыкын оҥоробор мин 5 чаас олоробун, оруобуна. 5 чаас быһа олох бүтэрдэхпинэ биирдэ турабын. Аны тура. Күн аайы бодо бүгүн аҥаарын, сарсын аҥаарын дии буолбат. Оччоҕуна эрэ дэмин де бүтэрбэккүн Онтон, конечно, ыарахан билигин булан олох билин этэргэ дылы уонна били саас да баран иһэр үлэлээбитим дуһун илиилэрим да хайыллар быһылаттан туох гынан барытын билин даҕаны оҥорор буоллаам дии. Биэс чааһы быһа оҥорон дьэ маны барытын бурдук оҥорон таһаарабыт. Бу туттарар эбиккин дии саморезтарынан? Ото билин аныгы үйэ буоллаа дии. Аныгы үйэ. Урукку курдук дьэ ол бу казейин килиэ оннук манна тутуллан түспэтин диэн буолла. Киһи барахан хаамара абытай буоллаа дии. Тыһынчанан шаг оҥорор киһиттэн ол иһин буолла дьибэҕэ эмиэ токкуйдуур буоллаам дии. Урук бастаан оҥорор барбы самарьястыыллар эбит дииллэр. Тоҕо самарьястыыр диэн дьоннор ыйыталлар этэ. Ону этэбин Дьэ баһылай, наада буллаана бу самолеска ылаҥын манна эккиҥҥэ эмиэ туттуһаныаҕын. Сөбүлээбэт буллахына, дьэ буручалочка, галочка диэн ааттанар диибин. Онтон кэнники дьэ дьонно билэннэр, ээ кырдьык наада эбит. Онтон дьонно оҕортохтон көрдөхпүнэ эмиэ самолестиир буолбуттар бу кэлин. Эпти. Арааһа мин бастакы хаҕалааччы буоларым буолуо. Александр Иванович, дьэ бүгүн хасырда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бэрт судургу диэххэ маннык оонньуу ыыппыппытчи таабырын онуоха буоллаҕына ыйытыкпыт саамай улахан хаһыс размердаах атах таҥаһын тикпиттэрэй диэн ону билэр буоллаххытына эбэтэр таайбыт буоллаххытына күндү көрөөччүлэр биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна бу Александр Иванович оҥорбут кэрэ бэлэҕин бу сырда тутуҥ бу уу кутар Бу ууну куппаккын манны бурдук. Бурдук кутар, уу кутар иһиттэн оҥоһуллубут. Уу кутар иһиттэн оҥоробун. Ону хайдах айан таһаарбыккын Александр Иванович дьэ? Оо, дьэ, мантыгын эмиэ кыра теориялаах. Манна дьиэбэр аҕалан массыынанан куппуппар Катерина Михайловна хөбүлээбэккэ дьиэ таһын буорту гынаан диэн дэ туох да маннан дэлбэҕэ куттаан. Ону буоллаҕына тон бу массыына баран иһэр буолла. Ону тохтотоммун дьэ хамасабаал баран иһэн тохтотоммун дьэ ону товарищ здравствуйте диэппэр киһи тохтообут что надо диэтэ. Маны миэхэ маны ханнык гынан баран иһэҕин бачча элбэҕи диир буолла. Ону городской свалку диир ньүччэ киһитэ. Эпти. Ону буоллааны мен эттэм диир. Биэс мэһэҕи баара туттаран бистим, уонна ко мне хатыҥ үрэххэ баран түһэр диэтим. Дьэ уонна тугу гынабын билбэппин буолла. Ол гынан баран манна аҕалан түһэппин Катерина Михайловна хайбыт туохтаах аҕалан түһэр диэн диир буолла. Ону этэр буолла. Дьэ билбэтим тугу гыныахпыт диэн. Дьэ уонна неделяны быһа дьэ Ахсыат олох түөрт чааска, биэс чааска тура тугун эрин буолла диир буоллаам. Онтон ылан баран иккис тыын диэн тыын дьэ ханааны биэрэн туохта ханаан бараммын дьэ дьэ иһит тохомосто оҥорон таһаарыахха диэбит курдук дьэ хаҕалана киирэн барда. Дьэ онтон ыла дьэ хаҕалана дьэ бу алта сэттэ сыл анараа өттүгэр буолла быданнаата дьэ. Кыралаа саҕалаа киирэн бардым онтон дьэ ол саҕалаа киирэн бараммын дьэ дьэ Катеринабар дьэ юбилейгар оҥордум, дьиэбитигэр оҥордум, өттө оҕордум, барда, барда, барда. Аны манна өттөн мин наар бэлэх курдук биэртэлиибин эптэ. Ону билиим балана ааҕан көрдөхпүнэ иһин 800-900 штуканы оҥорбуппун. Эптэ. Таах бу бөххө быраҕан кээһиэх кэриэтэ бу курдук бурдук кутар иһит оҥорукка хэбэбит. Да, тон ондук буолла, бөххө быраҕан кэриэтэ те бу бэйэтинэ бу спокойно аны балла бу балланы билим пластик по бар балла. Ону була хаппахтан Дьэ манна оҕорорго ол хараадьа киһи мэнээх оҥорбот диэбиккэ дылы манна ити бастаан токкуйдуохха наада, онтон дьэ үлэлиэххэ наада. Манна өйдөөх аккуратно бу өйдөө үлэлээх дигэр эптэ. Үлэ процесса өйдөөх оннук барар бу. Ону батын аккуратно токкуйдаан оҕоруохха наада. Онуттан бу дьоннор буолла миэхэ манна мастер-класста көрдөр диэбит дьоннор кэлэ сылдьыбыттар гына тулуйбатахтара. Той акана үлэтэ абытай эбит диэбиттэрэ, чүөчэлэрин кэлэ сылдьыбыттара манна. Сеп, онтон дьэ бу туох иһити Александр Иванович маны чугаһатыахха уонна дьэ Бу буллаанатан аҕайах ыллаатан икки ыллаата айбытым өссө тугунамын тон баран иһэр болла ханаан айан иһэр боллааны ол айаммын аны туран буолана бу мусор пакетын угаҕын мусор пакетын уктахына аны болланы бу түбэҕэ болланы бу көлүөһэлэрдэ Эп, уонна болла манна дьэ бу пакеттарга пустой пакетта дьиэҕэ ыһыллара сүрдээх буолла. Блин, миэхэ те дьиэм иһэ олох маннык барыта хос хаайы бар. Ону бу дьэ бу дыкынаммын дьэ оҥороммун дьэ. Аны бу сүүрдэ сылдьан бу ону болланаттан бу чүөчэлэр, бабушкалар бары хэҥээрэн блин олох бу билигин олох товар года диэби курдукпут дьаһыкка сылдьар эппиэ. Хас заказчикка бэлэх курдук тоҥоруохпут сөп, атыылаһаллар даҕаны, подарокка да баҕараллар. Ону эмиэ оҥоруохха наада. Бу эмиэ дьэ үлэ боҕо, эмиэ киһи бириэмэтин ылар. Тепте окунан баран барыта толкуйунан оҥорор буоллаан. Ону буоллаан этим бу баны буоллаан бу дойдум Дойдубар Абаҕа билин оскуола, хаҥа оскуола, таас оскуола киирэр. Онно булан бу Абаҕа оскуолатын директорыгар Людмила Кимовна предложение оҥорон турабын. Дьэ кыта маны оҕолор оҥоттороҥҥут дьэ дьэ Абаҕа туохтаан дьэ били оскуолаҕа наада буолаатыылааҥҥыт үп таста киллэрин диэн проект предложение оҥорон турабын. Ону дьэ туох эрэ туох дииллэр буоллаттан сэҥээрдэхтэринэ оттон манна ученик ыыттахтарына үөрэтиэм буолла. Ону мин бу краска дии санаабытым наклейка эбитчи. Бу булан краска буотам краскалы да хатаабытым мин барытын боробулаатам. Бу була барыта скоһунан тутуллар. Скоһу барытын скотчтан уонна был самоклеющий самоклейка булар болла барыта. Оны оңордохонаттан кинире тута билин барар эбит. Ата только те нежинке хоҕус. Ну үчүгэй бу дьон барытын отучча түөрдөнчө стукун уже оҥордум быылаах. Сеп Александр Иванович эссе эн бу кэнники дьэ остуол оонньуутун айбытыҥ эмиэ норуокка билиннэ дьи. Ол остуол оонньуутун дьэ бу сарсыарда эмиэ көрдөрөбүт. Ылыаххара. Дьэ күндү доҕоттор диэбиккэ дылы дьэ да бу баар хаамай билигин олох хаамай олох төбөм утуйбатах бириэмэ бу тон мас реслинг диэн бу лаачан мас реслинг ол ата мас тардыһы туна сүрүҥүнэн дьэ бу мас тардыһар оҥордум айан оҥордум бу маны оҥороммун дьэ бу маны болан дьэ билин бу патеҥҥа авторскай праваҕа үлэ боҕо бара турар Дьэ маны буоллаҕына мин дьэ бу Саха сиригэр аан дойдуга да таһаарыахпын баҕарабын. Дьэ онон дойдубар бу проега эмиэ өйдөммүн дьэ көрдөрүөхтээхпин. Манна дьэ бу дойдум дьоно барахсаттар абаҕалар дьэ маны дьэ эдэр ыччаты буламмын дьэ манна улахан презентация оҥорор былааннаах дьэбин дьэ бу манна оскуола тоҕото оонньуон сөп туохтаах ким барыта доступный оонньуу буолар. Бу, бу, бу мас тардыһыыта уопсай туга Манна же быраабылата барыта хурулдан хурулла сылдьар. Билин пока ону буллана билигин буллана туох диэххэ били туох специалисттары билин булуохтаахпын. Дьэ уонна хаҥа дьыл кэнниттэн да хайдах дьэ дойдубар таһаараммын дьэ презентация оҥорон онно таммаларыттан бары билэбит биһи Анатолий Баисовпыт ими бары дьэ көрүөхтэрин наада туох-туох дьэ сөбүлэҥнэрин биэриэхтэрин наада дьэ дьэ уоннаттан бу маны мин дьэ дойдум дьонугар абаҕаларга дьэ олох улахан дьэ туох оҥоруох дьэ тугум бэйэм баҕа санаам буолла завод оҥоруохха дьэ улахан туох оҥорон дьэ маны аан дойдуну биир гына дьэтиилэритэ дьэ оонньотон атыылаан үп-ас киллэринэн диэбит курдук ол былааммын дьэ хайаан да олоххо киллэриэхтээхпин диэн Ото бу оонньуурбутча киһини туоҕун сайыннарарый? Бу оонньуу сайыннарара диэн дьиҥэр бу научнайда эттэххэ бу наһаа наадалаах бииринэн болото өй үлэтэ уонна оттон кыайыыга дьулуурга тон манна болана тон бу оонньуу уопсай туга болана бу мас тардыһыыны урук була маннык тардыһаллар буоллабыт да мас тардыһар маннык буолар буоллаҕына билигин буола бу мас тардыһыы буоллаҕына остуолга настольный курдук буолар эптиэ. Ол аата буоллаҕына бу билиги тугу палканы курдук туруоран бу эмиэ мас буолла бу холобура только кыччатыллыбыт барыта мини диэбит курдук. Ону була маннык уран баран дьэ бурдук уран баран маннык тардыһабыт. Бурдук бурдук тардыһан дьэ бурдук ким кыайбыт дьэ тон хим бас тардыһыта буолла. Ол гынан баран дьэ бу була доступнаһа билин оскуола оҕото детсад оҕото кытта оонньуон сөп. Оны была билин де билин де бу оттон хайаан да болох авторскай правабын билин бу уже баран турар билин хайаан даҕаны уонна ваны была темин была этегел бу саха хиригер уоннатан аан да дойдуга таххан сөп. Бу бу үрдэ кэскиллээх. Оны боллан это бу айыллыбыт төрүөтө үрдэ борустой. Бу мана айар бар боллаҕына бин былырыын биир табаарыспар Саҥа дьылга эргэ Саҥа дьылга били ыҥырсаллар буолла. Онно бараммын дьэ били аһыы олорон эн аттракционнаах диэккин бэйэм аттракциоммун диэн оонньуубун диэн арай биир табаарыһым ылла даҕаны да оччолорго испиискэ маһынан тардыһыахха диэн буолла. Ол ону да тардыһан ханааммын ой бу списка маһан курдук оҥорон бараммын дьэ бу тардыһыахха диэммин дьэ тарда. Билигин оттон маны барытын уже мин олох туохха киллэрэммин оттон бу ханаабы санаабын хайаан да толоруом диэн ханыыбын олох. Александр Иванович, онтон дьэ бу идея олоххо киирэригэр киһиттэн туох ирдэнэр эбитий? Ирдэнэрэ диэн манна мин бэйэмин холоотохпуна манна улахан ирдэбил суох. Просто хараххынан баты көрө сылдьаҥҥын, кулгааххынан истэ сылдьаҥҥын дьэ Туох наадатын бэйэр онно ылыныахын наада. Хепте оччоҕуна эрэ кини туохтанар буоллаа дии. Сеп телефоммутун арааран эрэбит. Аһаҕас эфир буола турар. Онно булан ирдэбили диэн эн бэйэм буллаана аны туран улах маны буллаана тэн бурдук мин бэйэм туохпар иһит киирдэхпинэ хайаан даҕаны эн бу бу оҥоһуллубуту айбыккын дуу баҕар баҕа санаа баҕарбыккын бартын олоххо киллэрэргэ ол ирдэбил да күүскэ наада эпте киллэрэн дьону сэҥээрдиэххэ наада диэн эпте мин оннук эрэ бэйэм туохтаахпын. Сөп, дьэ биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит суруйбуттар, ол сэлбэх ыйытык киирбит. Тирии таба тириитинэн атах таҥаһын тигэллэр дуо диэн ыйыппыттар. Таба тириититтэн барбыппыт олох ыраатта. Тыстан барбыппыт олох ыраатта. Сүүрбэччэ отучча сыл буолла быһыылаах. Хэпте билин буолла аныгы үйэ буолла. Барыта кожа, тирии, современный туохтар бар, материаллар буолла диэттэ. Саппыкылар орто сыаналара төһөнүй диэн ыйыппыттар. Оттон биһи конечно, били этэргэ дылы билигин сыана барыта материал бары дьон ыйыталлар. Эпте дьон сыана материал материал наһаа ыарахан буолла просто. Ону биһи манна улаханнык биһи манна туох да прибыл да киллэриммэппитэ. Просто дьон баҕатын толорбут диэбит курдук. 20 тыһыынча билин буолан турар хаамай ортото. Оттон олох улахан размер уонна били заказчик хайдах переттен те эбээн хабаан диэбит курдук буолар эбит. Сеп, унтууларын сыаната ортотунан төһөнүй диэн ыйыппыттар. Туох? Сыаната ортотунан төһөнүй диэн ыйыппыттар уонна көннөрү улларан биэрэллэр доо диэбиттэр. Оттон наадалаах буллахтан эрийдэхтэрин да бассаабына через улларан боҕо буолла. Хайдах баара. Оттон атаах тутуол ортотунан мин 15-18 оттон киһи хайдах баарыттан это гылыттан договорись гынан сөп буолла. Манда оттон ол клиент бэйэтэ туга хайдах баар. Эн эттин да забат диэн буолбатах просто договорись гыныах наада. Общайдаһан буолда кэпсэтэн үсэтэн. Чэ оттук барар буолла. Сөп, аһаа дьэ биһиэхэ бу оонньуубутугар олус элбэх киһи кыттыбыт. Ким эрэ тюрдуон иккис размердаах атах таҥаһын тикпиттэрэ диэбит, ким эрэ тюрдуон үһүс диэбит. Онтон дьэ сөптөөх эппиэппит хаһыс буоларый Екатерина Михайловна? Дьэ этиэххэ эрэ, хаамай улахан хаһыс размердаах атах таҥаһын тикпиккитий уонна Дьэ, бүгүҥҥү биһиги биэриибит сөптөөх эппиэти биэрбит кыайыылааҕар бу бурдук кутар иһиккитин бэлэх уунабыт дии. Мантыктыахха эрэ дьэ. Аха, саамай улахан хаһыс размердаах этэй? Саамай улахан төрдөн алта размер тикпиппит. Ону төһөр тикпиккиний? Икки күн. Бу Биир бар. күн биир күн тугун оһун, иккис күнүгэр иһин. Онтон Александр Ивановичка биэрдэм дии. Ону бу колоткоччоҕуна биирдэ эрэ туттуллан баран турар да. Бу бүттэ. Бу туох да буо. Биирдэ туттуллубута уонна олох оттон уруккулар боллота иддириэн бүттүлэр бүтэллэр бол. Мадхаама худобой колодкалар олох. Көрдөрүөххэ Тэннэн көрүнэ. Бу бу олох иддириэн бүппүт. Бу биирэ буолла олоппут сип-сибиэй. Олох редко кэлэллэр. Ону улахан атахтаҥаһын тигэр төһө интэриэһинэй этэй Екатерина Михайловна? Отон интэриэһинэй буолла. Наар били 36, 42, 41 тигэ дьамнаара 46 улахан баҕайы. Оннуттан хаҥаттан лекала оҥорон, артын хаҥаттан оҥорон тикпитим. Сөп. Аха, уонна дьэ бу сарсыарда биһиги 69 76 диэн нүөмэринэн бүтэр кыайыылаахха дьэ бу Поповтар айан таһаарбыт маннык бурдуктарын иһитин эйиэхэ бэлэх уунабыт, аны администраторбыт хантан кэлэргин кэлэн ыларгын эйиэхэ этиэҕэ күндү көрөөччүбүт. Сөп. Александр Иванович уонна дьэ эн көрөөччүлэргэ бу атах таҥаһын тигиэн баҕалаах ыччакка, урбаанньыттарга туох баҕа санаан этиэҥ этэй? Оттон мин баҕа санаам дьэ билигин оттон туох буолла? Сатаата саһыл саҕалан диэн мин уруккаттан бэйэм девизтаахпын. Сатаата саһыл саҕалан диэн биһи өбүгэлэрбит эппит тыллара буолла. Ол гынан бар ол миэхэ эмиэ манна олох испэр оргуйа сылдьар. Нар ол смыслынан ол ханааттан нар үлэлиибин мин. Ол эн сатаатым да салса онну болан оттон били этэргэ дылытын баҕа наада улах күстээх баҕа наада уонна сүрэх наада. Уонна туох да улахан наадата баҕа баҕа уонна сүрэх. Ити кини туттаххына. Олох уонна ити этиллибит бэйэн баҕаҕын дьэ олоххо киллэрэн киллэр киллэриэххин наада буолла. Ол киллэрэн дьэ ол гынан барыта күннэр дьыллар бириэмэ тун барар ол гынан барыта ол диэбэккэ хайаан даҕаны ити бу баҕаны баҕаны толорон аттан уонна сүрэх киһи сүрэхтээх буоллаҕына бу үлэни кыайар. Сүрэҕэ суох диэбиккэ дылыттан туохтаабатахына бу үлэни олох киһи кыайан үлэлээбэт. Екатерина Михайловна, онтон эн эдэр иистэнньэҥнэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Мин эдэр дьоҥҥо баҕарыам этиттэн ылсыбыт үлэҕитин түмүккэ тириэрдэргитигэр улахан баҕаһынаадык. Сеп, Александр Иванович, Екатерина Михайловна бу сырда биһи биэрибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бары үчүгэйи баҕарабыт. Оҥорбуккут дьэ үйэлээх буоллун диэн баҕаһанаабытын этэбит. Күндү көрөөччүлэр, манан саха сатаабатаҕа суох таһаарыы бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Бу сарсыарда биһиги Поповтар дьиэ кэргэттэригэр кэлэммит аһаҕас эфири, эфири таһаардыбыт. Көрсүөххэ диэри.